Kablawan kayo amin, itinagan ni Apo tayo Hesus Kristo. Manan maragsakanak, makikadwa kada kayo, iti daytoy panagadal ti Biblia, kas sumangsang tayo, iti daytoy kapadasan ti krisis nganyeg ti COVID-19. Kan kas naka-home quarantine tayo. Tarigagayat at presensya ti Dios iti ayat, kaasi kan parabor ti marikrik na tayo pa itangal daw, kasadalan tayo dagiti sasaona. Kaya ko nga ibingay ti maysa kadagiti ammok, anapateg kada kayo amin kas glaslasat tayo iti daytoy akarit ti biag. Daytoy iti may papan iti panagkarkararag. Ti Matthew Kapitulo 6 versikulo 9 iti munapaset kunana, kastoy ti panagkararagyo, amami nga daka sa dilangit. Daytoy man sao nga amami ti adalan tayo manipod iti daytoy a bersikulo. Anya ti kayat asawan, daytoy asao nga amami kada tayo. Ano ang ibig sabihin ng salitang ama namin sa atin? What these words our Father mean to us? Iti daytoy a kapitulo 6 ti libro ni Matthew, nagpaisuro dagiti adadalan kini Jesus, no kasano ti panagkararag ket sinungbatan mat ni Jesus daytoy. Daytoy kararag may paimat kada tayo, amamati kadagitoy ang tiyempo tad adalan na tayo mat ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ti panggap isu iti tapno amo tayo no kasano ti pudno a pundasyon ti nabaligi ken nabunga a panagkarkararag. Alaklag dati umuna sao ti kararag, idi kunaan ni Jesus, amami. Anya ti kayat nasa uwan, dati nga sao nga amami. Kayat ko nga ibaga, adagiti linawon, dati asarita, iso dagito'y tinatibker a pundasyon, ti apagiso, pudno, ken nabunga a panagkarkararag. Adalan tayo man, no anya ti kayat nasa uwan, ti sao nga amami, kada tayo. Atin pong pag-aralan kung ano ang ibig sabihin ng salitang ama namin sa atin. Let us study what these words our Father mean to us. Umuna ti amin, kaya't kung may palagip, anadaan ti tao, iti relasyon iti ama, sa dilangit sakbay ti panakatnag na. Una po sa lahat, nais kong ipaalala na nagkaroon ng tao ng relasyon noon sa Ama sa langit bago ang kanyang pagkahulog. First of all, I would like to remind all of us that man had a relationship before with the Father in heaven before his fall. Amok anadlawyo ti inusar ko asasao, nadaan ti tao ti relasyon iti ama. Inusar ko ti napalabas a sitwasyon sakbay ti panagbasol ti tao. Ti Genesis Kapitulo 1, versikulo 27, iti munapaset kunana, kalpasan na kinuna ti Dios, ita parsuan tayo ti tao, akas kasping tayo. Anya ti kayat nasa awan, at ti tao umasping iti Dios. Saan nga iti pisikal, tano pisikal, di pa'y nalaad ti Dios. Ngam dahi ti asao nga umasping, kaya nasa awan, ti kinasanto ken kinalinteg. Nagbalin tayo nga road nga anak ti Diyos, hindi pinarswana tayo. Ket iso ti nagbalin nga ama tayo. Ket inkabel ti Diyos ama, ti kinasanto ken kinalinteg kada tayo. Ti Isaias Kapitulo 43, versikulo 7, kunana, isuda dagiti tattao kun anak ko, pinarswak ida, tapno ida idayo da. Datayo dagiti anak na, wano tattao na. Isu ti ama tayo, ket naipanggap akang runa na rason, isu ti panagdaydayo tayo kenkwana. Nga madala pasama, kada adan kaniba. Dagiti muna tattao a pinarswa ti Dios. Nagsukir da iti bilin ti Dios. Asanda kanan ti may parit, abunga ti kayo. Gapo iti daytoy nadusa da. Ket inraman da ti sibubukal asang atawan. Ti Roma Kapitulo 3, versikulo 23 kunana, nagbasol amin na tao, ket nagkurang da iti dayag ti Dios. Ti Roma Kapitulo 5, versikulo 12 kunana, babaan ti maysa tao, imay ti basol dito'y lubong, ket babaan ti basol in may mat ipapatay. Iti kasta nagsaknap ti ipapatay,
iti intiro sa katawan, agsipod ta nagbasol amin na tattao. Ngaron dagiti tattao saan nga anak ti Dios, no dikat nagbalindan nga anak ti Diablo. Naawan jay kinasanto ken kinalintad ti tao nga inted niya Apo Dios gapo iti basol. Ti Juan kapitulo 8 versikulo 44 kunana, anak na kayo ti Diablo nga mayo. Kayat tiyo atong palan ti pagayatan na. Mamapatayan manipod iti damo. Ket pulo sa dina kanunungan ti pudno, tawan ken kuana ti pudno. No agulbod aramidon na lang ti natural wenno gagangay ken kuana ta sigud nga ulbod ket ti ama ti amin a kinaulbod. Kaya magyaman tayo, to saan na binabayan ti Dios apo ti tao. Nangaramid ti pamayan, ta saan nakayat ti Dios ang mapukaw iti tao. Agyaman tayo. Inendaklan ngayat, kaasi, ken parabor ti Dios kada tayo. Ti may kadwa Pedro, kapitulo 3, versikulo 9, ti may kadwa paset. Dahito yung versikulo kunana, ngam anusan na kayo ti Apo. Gapo, tadi na kayat ang madadal ti siya sinuman, no dikat kayat nang agbabawi ti amin at tao, kadagiti amin na basbasol da. Maraydayaw ti Diyos Apo. Ti kayat asawan dati sa o nga mami, kada tayo, isu iti panakada, iti panakababaro, ken nasidag, a relasyon tayo, iti Diyos Ama di langit, babaan, ken ni Kristo. Ang ibig sabihin ng salitang ama namin sa atin, ay mayroon tayong nabago at malapitang relasyon sa Ama sa langit sa pamamagitan ni Kristo. What these words our Father meant to us is that we have a renewed and an intimate relationship with the Father in heaven through Christ. Ita, inusar ko, tiagdama kasasaad, dagiti mamati iti Dios, babaan kan Kristo. Kasanoan na dan tayo, tinapabaro. Kaya nasidag a relasyon iti ama babaan ka ni Kristo. Saan nga iti siya sino manatao unon niya manabanag dito rabaw ti daga. Nga naadantay iti relasyon iti ama. No diket gapulaan ka ni Kristo Jesus. Taiso tinatay di krus ti Kalbaryo. Ket nagungar kalpasan ti talungal daw. Nga inted na iti panakaisalakan kada tayo amin. Ti Juan kapitulo 1 versikulo 12 kunana, nga madamat dagiti imawat ken namati ken kuana. Namati da ken ni Kristo Jesus, isut gapo nang inikan na ida iti kalintagan. Nga agbalin nga anak ti Dios. Uray pay kadagijay nga mangayayat ken kuana. Ada dua banag amaramid tapno may kantay manan ti kalintagan. Nga agbalin manan nga anak ti Dios. Humuna, mamati tayo kan Kristo Jesus. Awatin tayo ni Kristo Jesus, akas mangisalakan kadagiti biyag tayo. Naisubli manan, di napukaw a relasyon tayo, iti Diyos Ama. Gapo, iti panamati, kan panangawat tayo kan Kristo, kadagiti bibiyag tayo. Nagbalin tayo manan, nga anak na, kat iso tinagbalin manan, nga ama tayo. Iti damo, kukwa na tayo, babaan ti panamarswa. Nga napukaw tayo. Ngam gapo iti naindaklan nga ayat, ken asi ti Diyos kada tayo, ken ti panamati, ken panangawat tayo, iti mangisalakan na ni Kristo Jesus, nagbalin tayo ako, kwa namanayin, babaan ti panakasubot tayo, iti napatag adara ni Kristo Jesus. Kaya't kung irapin nga iti panagbalin tayo nga anak ti Ama, may duma ken Kristo. Ni Kristo iso ti bugbog tong anak ti Dios, babaan iti kina Dios na. Akas may sa persona iti kina Dios. Ngam da tayo, anak ti Dios, gaputa pinarswana tayo, kaya insalakan na tayo, manipot ti agnanayon, apan nakaldaal, babaan ken Kristo Jesus. Dahil titipili tayo. Pinili tayo ti agsubli, kinagbiag, amay paay iti Dios, nga daan pa nagbalbaliw, dagiti bibiyag tayo. May kadwa Korinto, kapitulo 5, versikulo 17, kunana, may sa abaro aparswa, ti siya sinuman, amay naig ken Kristo, naglabasan dagiti dana panag, kaya't dimtengan dagiti baro. Nabaliwan ti turong tayo, kakabsat, nabaliwan ti panagpanpanunod tayo,
kan panag-ugali tayo. Kaya't nasa awan, si may sayaat tayo. Binalbaliwan na tayo ti Apo, babaan ti panakabalin ti Espiritu Santo. Nagbalin, kan agbalbalin tayo manan, nakaingingas, wano kas asping, ti Diyos Apo. Iso akang runan at arigagayan na kada tayo. Ngay subli, kan may subsubli pa, iti kinasanto kada tayo. San lang agagangay, a relasyon, tinadda kada tayo. Gayam na asidag, ken nasingad a relasyon. Di Roma Kapitulo 8, versikulo 15, iti may kadwa paset dito versikulo kunana, pagbalinan kayo, kit di nga anak ti Dios, ket babaan ti panakabalin ti Espiritu, umawag to iti Dios ako na tayo, Ama, wenno Amak. In the English translation, it gives us Abba Father, which means with intimate relationship with the Father through Christ Jesus. Manaydayaw ti Diyos Apo. Ngaron, mabalin tayo nga awagan manan ti Diyos Ama nga Ama tayo. Tanay sublim ti relasyon ken kuana. Gapo ken Kristo Jesus. Ti saludsod kabsat, isuda ito'y, inaramid mo ka din ti kuna, ti Juan Kapitulo 1, versikulo 12, nga masapol, nga awaten tayo ni Kristo, masapol apatyan tayo ni Kristo, tapno maadaan tayo ti kalintagan, nga agbalin nga anak, manan ti Dios. Kaya na pa nagbalbaloy ka din, ti biyag tayo, kaskunaan ti may kadwa Korinto, Kapitulo 5, versikulo 17, no saan pa'y, aramidamitan kabsat, at ti Ama ijay langit, ororayan na kangagsublikin kuana. Ta ti Diyos, tayo na ayat, ken naasi launay. Dahil ti mga ramid at ti Diyos Ama, iso ti Ama tayo, nga da sa dilangit. Tinasingad, ken nasideg nga Ama tayo, ijay langit. Dahil ti pangrugyan, ti kararag, nga dapan nakabalin na. Noawan ti relasyon ti tao, iti Ama, babaan kan Kristo. Adalang may sa mabalin na sungbatan ti Diyos sa kararag na. Iso ti intunog babawi, iti basol na. Ngaron, tapno makapan tayo, kan may kari tayo, iti Ama, masapul tayo ni Apa Isus. Masapul tayo ti anak ti Diyos, asi bibiyag. Iso lang ti dalan, tapno makapan tayo, ken mga ramid, maawagan tayo manayin, ti Diyos Ama, nga Ama tayo. Madaydayaw ti Diyos Apo, na nagbalin tayo nga anak na, gapoy tinaindaklan na parabor na, ken panamati tayo, ken Kristo Jesus. Anak na tayo ti Ari, dagiti amin nga rari, ken Apo, dagiti amin nga papo, iso ti Ama tayo sa dilangit. May kari tayo na mangawag ken kuana, iti panagkararag tayo, apunan tayo, Amami, nga daka, sa dilangit. Ada tayo itan tinasingad. Kaya nasidag, apanakikadwa kinkwana. Iti panagkarkararag tayo. Ibunga na daytoy tinabindisyonan. Apanagbiag tayo, Kristiyano. Kasagbalin na pasayat, iti panagkarkararag tayo. Iti panagbiag, kan panagserbi tayo kinkwana. Ngarod, kumararag tayo nga daan pamati. Panagpakumbaba, kan panangnamnama, iti Ama tayo sa dilangit, maraydayaw ti Diyos Apo. Agkararag tayo kaabsat, Amami nga da ka sa dilangit, maraydayaw tinapatay ganagan mo. Agyaman kami, iti biyag nga da kada kami, iti baet da iti arigat. Ituloy mi nga ikararag, dagiti mangidaldalan kada kami. Ti ayaton mi a presidente, dagiti frontliners, kanda dumapay ng opisyal ti gobyerno, at tumultulong ti panakaiwan mi, manipod iti daytoy nga COVID-19. Ikararag mi mayt, dagiti tattao o mauawanan iti namnamada. Et mapiktaran dalaunay, uray pa iti panagpanpanunot da. Iraman mi mayt, dagiti sabali pa yung nasyon, asumangsango, iti isumot lang nga paras ti panagbiag. Agyaman kami tanaimbag ka. Tinggal mo Apo, ti pasamak, iti daytoy nga lubong. Tid mga rod, ti adado nga anos, itid mo ti adado nga parabor kan sirib, kan panagtalat mikin ka. Tapnusan kami nga sumyasi Apo, iti apagirso nga direksyon. Dagitoy da Apo, iti dawat mi,
itinagan niya po nga Jesus. Amen. Kakabsat ko, nang nanguna dagiti membro makikimgimong iti the Highland Metropolitan Assembly of God Church, kahit mimat nga iraman dagiti gagayem dahito nga iglesia, nga idawat ko nga karkararag kayo kadagiti pagtaengan niyo. Oray iti sumagmamanulay nga minuto nga ikararag tayo dagitoy nga banbanag nga rumbeng lang nga ikararag tayo. Iti basit nga grupo nga da kadagiti pagtaengan nyo, mabalin nyo ti agkikinararag ken agmaymaysa iti panagkararag. Idawat kuman nga inaan nyo dagitoy kakabsat iti panagkarkararag iyo ni Sister Hilda Bilyasing at daitata di hospital nga agsagsagaba kastamat ni Brother Greg Bilango nga naidalit iti pagidan na iti nabayagan na tiyempo at marigatan iti panagbangon na ure pa iti pagidan na kastamat nga inayon tayo ni Kabsat Marcelina Igualdo asan unay nga makapagpagnan kako iti kinataengnan ken ure pa iti sagsagaban na inayon tayo mat ni Kabsat Florence Bantali iso nga adda ti ananayon na kadagitoy nga aldaw ket no adda dagiti kakabsat nga kaya't yung ay kararag inayon nyo ida dagiti masaksakit hiraman tayo uray pa dagiti napiktaran iti dito yung COVID-19 dagiti naawanan ti ayayaten agyaman tayo tanaimbag ni Apo Dios adanam namatay kenkwana at pasat ti kararag tayo iso DJ pamati managpakumbaba ken panangnamnama nga ni Apo Dios sungbatan na dagiti kararag tayo ni Apo Dios ti mangbendisyon kada tayo amen.